Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ebethuna khanikhanize. Ndisandobona le pic namhlanje kusasa on Facebook ifakiwe ke kwipage ebizwa ngoba Izingane Zesithembu. Kubekwe uVuyokazi Nciweni kwabekwa uTirelo Kale. Ngolu hlobo banibona ngalo. Hayi ke bangena abantu ke mntakabawo, abanye besithi bapavela uTirelo, abanye bepavela uVuyokazi. Now ke ininzi lento on social media xa uTirelo efake i-picture or video abantu bathethe ngoVuyokazi, then uVuyokazi xa efakele ke into babakhona ke caba abathethayo ke ngoTirelo. So uMayeni ke caba kudala eyibukele le nto waqonda uba naye ke makakhe aphose amazwi because ke ngoomama babazukulwana bakhe aba. So naye ke nanku uMayeni ethetha echaza uba uziva kanjani ngale nto eyenzekayo okanye eyenziwa ngabantu phakathi koVuyokazi kunye noTirelo. Khange ke abantu bamyeke, bakhona abaye bacela uxolo bathi bavile, bakhona ke abanye abaye bathi ha-a mama ubuthulile apha kwizingane zesithembu uTirelo ebhulisha uVuyokazi. Khani khe nibukele, ndawusifaka ke nee-screenshots zee-comments zabantu. Bazi iy'ngane zabantu ukuphila impilo yazo, abantu abasakwazi ukuphosta nje into ey'qondene nazo. Banake nazo izingane zabantu. Ngiyazikhulumela phela ley'ngane ngoba zizele izingane zami. Vuyokazi this, Tirelo this. Babhizi babhulishana ney'ngane zemizi yabantu abangazazi, abangahlangene nazo. Abantu nje kucaca ukuthi abana life nje bahlalela ukunaka izingane ey'ncane. Lezi y'ngane ezincane bafowethu, yini eyenza abantu babe njeni? Emhlabeni nje abantu bave sebemuncu nje bakithi. Bamuncu nje abantu, awazi ukuthi yini ngampela. Nimvile ke bethunani uMayeni esithi abantu abadala bathe gabhu kwiindaba zabantwana. Yintoni le kangaka niyifunayo? And ke uyatsho uba kazungabathetheleli ngoba ke ngoomama babantwana babo. Hayi ke benditshilo kuni ndathi abanye bathi nguTirelo ingxaki. Then uVuyokazi sakhe sava naye ke esithi akayithandi le nto yobana isenziwa ngabantu, ethetha nee-followers zakhe bamaziyeke le nto eziyenzayo, yabo ubana zibhulisha uTirelo. uTirelo ke na ke has been very quiet about this. Khanekhe nitsho ke nina ukuba nicinga ntoni ngale video eyenziwe nguMayeni. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.